السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الأنوار عليكم جميعا، جيسبر تكونوا بخير. ألوغ دونك من خلال التصويرة غادي يبان لكم شنو غادي نخدم معاكم. وي سي فغي، دونك كونترول فرونسي سي بوغ لي 3 أ سي طابغان. طابغان طبعا نبداو على بركة الله، ولكن قبل غنبغي نفكركم فانكم تخليوا لايك للفيديو، هبطوا تعليق، تقولوا اي حاجه بغيتوا، اهم حاجه بارطاجيو الفيديو مع صحابكم وصحاباتكم. دونك نبداو ونقراو لا لتر على بركه الله. دونك سيدي قاسم لو 5 جوان 2016، عمري محمد ديريكتور دي كوليج دار العسلوجي سيدي قاسم، ا مسيو يونس شباني دار القداري سيدي قاسم مبروك. دونك لوبجي انفيتاسيون، اذا الموضوع شنو غادي يكون؟ دعوه، دونك انفيتاسيون. دونك هادي سي اون لتر دانفيتاسيون، يعني غادي تكون رساله دعوه. مسيو لو 20 جوان 2017 اتابليسمون دار اسلوجي اورغانيزرا لا جورني بورت اوفيرت، اي ا سيت اوكازيون نو افون ليمونس بليزير دو فو كونفيي ا اسيستي اوز اكتيفيتي رياليزي par les élèves pour que vous puissiez voir de près les productions de votre enfant, de votre enfant. Cet événement aura lieu dans la grande salle du collège à partir de 9h du matin. Ce sera un honneur pour nous de vous compter parmi nous. Dans l'attente de vous recevoir, je vous prie d'agréer, monsieur, l'assurance de ma haute considération, le directeur du collège. Voilà. Donc, on passe la compréhension. J'espère que vous avez la lettre m'fouma et de ma kent m'fouma. Taban, tu m'as affiché, je n'aurai dit tiro. Très bien. كل كلمه ما فهمتوهاش تستروا عليها تمشي وتقلبوا عليها، تقلبوا على لا تروديكسيون ديالها ولا شنو كتعني، كوم سا تفهموا لا لتر كامله. قال complete le tableau suivant après avoir bien lu la lettre. Donc les deux points, hein, tableau هذا les deux points. D'accord. Donc le destinataire. Le destinateur. شكون هو le destinateur؟ هو المرسل. هو اللي يرسل الرساله. Donc شكون اللي يرسل؟ كنلقاوها à gauche. Donc عمر محمد. D'accord. Le destinataire. Le destinataire هو المرسل إليه، هو اللي رسلنا له الرسالة. دونك شكون؟ يونس شباني. Objet de la lettre. دونك الموضوع الرسالة c'est une invitation. Formule d'appel. Donc formule d'appel هي يعني الكلمة الافتتاحية ولا الجملة الافتتاحية اللي بدينا بها لا لتر. دونك هي مسيو. فوالا. دوزيام كيسيون، قالك دو كيل تيب دو كوريسبوندونس ساجيتيل، سولين لا بون ريبونس بوان. Donc, واش هي lettre personnelle؟ واش هي رسالة شخصية؟ Une lettre conventionnelle؟ واش هي رسالة إدارية؟ Un mail formel؟ يعني واش هو واحد الإيميل عبر الإنترنت؟ دونك في نظركم شنو؟ يعني مدير كيهضر على كيهضر أولا كيرسل واحد الرسالة لهذا الأب ديال واحد التلميذ. دونك طبعا غادي يكون une lettre conventionnelle، يعني رسالة إدارية. Voilà. قالك répond par vrai ou faux. قالك monsieur Younes Chbani est le père d'un élève. Oui, c'est vrai. علاش؟ لان كنجيو لهنا de voir près les productions de votre enfant. D'accord. Donc Younes Chbani فهو الاب ديال واحد التلميذ. Le destinateur et le récepteur sont de la même vie. واش هما من نفس المدينه؟ دونك مي كنرجعوا لي كوردوني كنلقاو سيدي قاسم. سيدي قاسم. دونك سي فري. داكوغ.
قال لك à quel événement Younes Chbani est-il invité؟ شمن حدث يونس شباني تعرض عليه؟ voilà donc مي كنرجعوا لا لتر فينيا ها هي اورغانيزا لا جورني بورت اوفيرت داكور الامسيه ديال الابواب المفتوحه لا جورني بورت اوفيرت قال لك او اي كون l'événement aura lieu donc atteignez où meta où aina ou quand meta donc là il y a le 20 juin 2017 nous avons les monstres pour que vous puissiez cet événement aura lieu donc lieu fain dans la grande salle du collège à partir de 9h du matin. D'accord. Donc, dans la grande salle du collège à partir de 9h du matin. Voilà. Donc, à qui renvoient les pronoms personnels nous et vous dans la lettre? Donc, nous allons revenir. Nous allons sur nous, ça ou vous, ça donc, nous, je compte le directeur et les élèves. Yek. Ou vous, شكون هو مسيو يونس شباني؟ داكور؟ دونك نو لو ديريكتور اي لي زيليف اي فو يونس شباني. voilà. قال لك es-tu pour ou contre l'invitation des parents aux événements organisés par les établissements scolaires؟ pourquoi؟ قال لك انت مع او لا ضد دعوة الآباء les événements les événements اللي كي ينظموهم المدارس دونك وعلاش الا كنتي بوغ علاش والا كنتي كونتر علاش طبعا دونك انا نقول جو سوي بور لانفيتاسيون دي بارون aux événements organisés par l'établissement parce que pour avoir un effet باش يكون واحد الاثر ايجابي بوزيتيف sur la motivation scolaire voilà باش كيكون واحد الحماس المهم كاينين بزاف ديال الجوستيفيكاسيون on passe langue et communication قالك relève dans la lettre la formule de politesse finale donc formule de politesse
فينال شنو غادي تكون؟ هي هادي داكوغ. Dans l'attente de vous recevoir, je vous prie d'agréer, monsieur, l'assurance de ma haute considération. Donc, à dire que formule, la formule finale. D'accord? Voilà. Relève dans la lettre l'expression employée par le destinateur pour inviter. Attendez l'expression. Voilà, donc à cette occasion, nous avons l'immense plaisir de vous convier à assister. Voilà. Trois points. D'accord. Donc, il y a formule de formule d'invité, d'invitation. Formule d'invitation. D'accord. Elle classe les énoncés suivants dans le tableau ci-dessous. Voilà. Donc, non. Invité, yani kanarat, dawa. Et accepté, kanqbel. Et refusé, kanarfat. Mesien. Je vous remercie pour cette invitation, mais j'ai un rendez-vous. Quand je kerk ala had dawa, walakin, andi wahed l'mawaid. Donc, n'a chnouf nadarkom. Donc, d'accord. Voudriez-vous boire un verre de thé en notre compagnie? Voilà. Donc, Hadi, invité. Oui, pourquoi pas, c'est une bonne idée. Donc, accepté. Désolé, je suis occupé ce soir. سمح ليا فانا ما مساليش هاد العشيه دونك سي ريفوزي داكوغ. واهم حاجه انكم تحفظوا ليا هاد لي زيكسبريسيون. مثلا الا بغيت نرفض غنقول جو فو ريميرسي بور سيت انفيتاسيون مي جي ان رونديفو ياك. او لا نقدر نقول ديزولي جو سوي اوكوبي سو ماتان. او لا إلا بغيت مثلا نقبل وي بوركوا با سي اون بون ايدي. اولا بغيت مثلا ندعي شي واحد فودريفو واش تبغيو وكتكمل لانفيتاسيون ديالك. داكوغ. قالك كومبليت لي فراز سويفونت باغ l'expression qui convient. Indi hna ya politesse, la date d'émission, le destinateur, lettre administrative, lettre personnelle ou destinataire. Dans une s'adresse au avec. Waha. Donc dans une lettre administrative. Qalak fi risala al-idariya. شكون هو المرسل يعني اللي كيرسل؟ لو ديستيناتور مالو. سادريس يعني كيوجه الهضره لمن؟ المرسل اليه ديستيناتور. كيفاش؟ افيك بوليتيس باحترام ولا بادب. Renvoie au moment de la rédaction de la lettre. Ah, yannick renvoie que tu reçois le moment de la rédaction, le quand tu écris la lettre, donc je connais la date d'émission. La date d'émission. La peut être adressée à un ami. Qui me l'a tsefet un ami? Ou un membre de la famille, ou la واحد الفرد من العائلة. Donc, شنو كتعتبر كتسمى برسالة très bien شخصية. Donc, lettre personnelle. Voilà. D'accord, il y a trois points. كادو صراحة. Dernière question. قالك complète le tableau suivant.
عندي هنايا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون وعندي لينونسي. قال لك اون في دوموند لوتوريزاسيون دو سا مير بور سانسكريغ دون ان كلوب دو تياتر. دونك واحد البنيته كطلب الاذن ديال الام ديالها باش تسجل في واحد المعهد اولا واحد النادي ديال المسرح. دونك في نظركم شنو غادي تقدر تقول لها؟ مامون اسكو جو بو ماسكريغ دون ان كلوب دو تياتر. مامون اسكو جو بو ماسكريغ dans un club de théâtre. D'abord, on sèche point d'interrogation. D'accord? C'est une bonne idée, Fikrara et Awelakin. Mais mon frère est malade, Khoya Mret. Je dois m'occuper de lui pendant l'absence de mes parents. Khasni nhadam. Khasni nqablo. في الغياب ديال الوالدين ديالي. دونك في نظركم شكون اللي شنو شكون اللي قال شنو؟ مثلا شي وليد مثلا رفض الدعوه ديال من ديال الصديق ديالو. مثلا نقدر نقول عمر كلشي على رفوز. دابا لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون خاصك تقول فيها رفوز لانفيتاسيون de son ami. Voilà. D'accord? Donc j'espère que nous سفتو معايا في هذا الامتحان خفيف ظريف صراحه سهل وبسيط. Voilà, donc نتلاقاو في فيديو قبل ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.